Есышықәса еиԥш сынтәагьы аҷыҷмаса акра иазыԥҵәоуп аамҭа, декабр инаркны мартынӡа. Аԥсыӡкра аҳәынҭқарратә биуџьет азы ахашәала маҷымкәа аазго хырхарҭоуп. Ҳтәылаҿы аус зуа аԥсыӡ наплакқәа фба аԥсыӡкра иазыԥҵәоу аамҭаз Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа ааԥхьаны аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны аԥсыӡкра рҽазыркуеит. Сынтәа Аԥснытәи амшын ҳәааҿы аусуразы азин рымоуп 30 ӷба. Урҭ ҳәарада изықәныҟәаша аԥҟарақәа рымоуп, аха зегьы ишахәҭоу еиԥш аус руам. Аԥсыӡкра иацу азакәан еилгара иалацәажәан аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысуаз аилатәараҿы. Ааигәа аа-ӷбак амшын аҟәара иазааигәаны аԥсыӡ ркуан. Аԥсыӡкра ҟалаӡом амшын аҟәара инаркны 500 метра иахьынаӡо анаӡара аҟынӡа. Аха апрактикала ишаҳбо, иҟоуп аԥҟарақәа реилагара аа-ӷбак. Абарҭ ирыдҳәаланы аиқәыршәара иаҿуп ақьаадқәа, хымԥада ахараԥсара рыдҵахоит. Аиашазы абри аӷбақәа амшын аҟәара разааигәахара, ажәлар агәҭынчымра рзаамагодазы, убри ҳаргьы ҳацлаԥшны игәаҭаны иҳамоуп. Зыӡбахә ҳамаз аԥҟара еилагарада иҟоуп агәаанагара, аԥсыӡкратә ӷбақәа ацентралла аҷыҷмаса ркуеит ҳәа. Ус еиԥш зҳәо ашшыԥхьыӡқәа шьҭоуп аминистрцәа реилазаараҿы. Ишдыру еиԥш, ус аԥсыӡкра амшын аҵантәи аԥсабара иазеицәоуп, ихнашьааргьы алшоит. Аекологиа аԥсабареи ахьчареи рзы ахеилак ахантәаҩы иҳәеит, 2003 шықәса инаркны ҳтәылаҿы ацентралла аԥсыӡкра азин шыҟам. Арахь иаауа Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа еиқәыршәоуп иҷыдоу амыругақәа рыла, егьырҭ аԥсыӡкра алзыршо ахархәагақәа рзы. Апрактика ишаҳнарбо, аҭырқәцәа ирымоу аӷбақәа урҭ зегьы ҩычоуп кошельковый неводала. Урҭ рҟынтә доннейтрал ҟалашьа амаӡам. Аха иҟоуп ӷбақәак разноглубинный пелагический трал ҳәа изышьҭоу. Убри разноглубинный пелагический трал, убри ҩыза мыругақәак амоуп, абри аҵа иқәымсырц азыҳәан. Аха апрактика ишаҳнарбо, знык-ҩынтә аԥҟарра еилагара ҟалозаргьы ҟалап. Уажәы ҳаҿуп апроект ашьақәыргылара, абри пелагический разноглубинный трал Аԥсны аԥыхразы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц идҵала иааразны аусура иалагоит ақәҵара еиуеиԥшым ацентралла аԥсыӡкра мап ацәкызарц. Аекологиа аинститут есышықәса ишьақәнаргоит хыԥхьаӡарала шаҟа тонна ҷыҷмаса акра азин ыҟоу. Убас декабр инаркны мартынӡа ҳтәылаҿы иалыршоуп 40 000 тонна аԥсыӡ акра. Иҳәатәуп, егьырҭ ашықәсқәа инарҿыԥшны, иахьазы ику аҷыҷмаса шмаҷу. Ҵыԥх уажәааны уи 25 000 тонна ыҟазҭгьы, сынтәа макьана 5000 тонна роуп. Уи зыхҟьазгьы аеколог хада иажәақәа рыла амшын аӡы аҟәандара ауп. Амшын аӡы ахьшәашәара 8 градуск иныҟалалак, аԥсыӡқәа рҽеизыркуеит, убысҟаноуп аԥсыӡкра аныманшәалахо. Ишдыру еиԥш, Амшын Еиқәа аӡы абри мартынӡазоуп зегь раасҭагьы ианыхьшәашәо. Нас абри март анахыс аԥхарра иалагоит. Савели Ҷыҭанаа иҳәоит, игхо аҷыҷмаса зегьы ҳтәылаҿы аус зуа азауадқәа рахь ишнагахо. Уаҟа аԥсыӡ иалхуеит ашыла, анаҩс аҳәаа анҭыҵ ирҭиуа. Уи арахә рзы иҟарҵо афатә иахәҭакхоит. Альбина Жьаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.